Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela programa Tatoli Atuál. Maluk haree-na'in sira hotu, fila fali ho ha'u Hortensio Sanches atu introdús ba ita-boot sira katak daudaun ne'e ami iha Komandu Munisípiu Dili atu halo entrevista ho Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes, atu relata ba ita hotu katak durante jogu CPLP ne'ebé hala'o iha Timor-Leste durante loron lima ona, oinsá prosesu ka oinsá seguransa munisípiu, Polísia Nasionál Timor-Leste nian ba iha jogu ne'e rasik. Atu hatene kle'an kona-ba situasaun hotu durante jogu CPLP, ha'u sei halo entrevista ho Komandante PNTL Munisípiu Dili. Ita hotu-hotu akompaña jogus CPLP ne'ebé mak realiza iha ita-nia rain, iha ita-nia Timor-Leste, liuliu iha kapitál Dili. Ne'ebé mak durante hala'o iha inísiu mai to'o ohin loron, ho ita-nia koordenasaun, kolaborasaun ho parte hotu-hotu, liuliu seguransa, ba akompaña ba iha jogus CPLP ne'ebé mak to'o ohin loron situasaun sei la'o di'ak, la'o kontroladus, tanba hetan apoiu másimu husi ita-nia joven, ita-nia komunidade sira, ita-nia parseiru sira ne'ebé mak ita forma, ida-ne'e mak apoiu to'o ohin loron, ita-nia situasaun, ita-nia jogus la'o di'ak, hotu-hotu fó kontribui para atu nune'e bele foti ita-nia rain Timor liuhosi desportivus. Ya, ita joga iha modalidade hira, kona-ba voleibol, kona-ba tenis ninian, kona-ba voli iha praia, ne'e ita-nia tuir planu de seguransa ne'e, ita-nia envolvimentu hosi ita-nia Komandu Munisípiu Dili, apoiu hosi Unidade Espesiál da Polísia, Unidade Polísia Marítima, sira apoiu másimu ba iha ita-nia kolokasaun tuir modalidade ne'ebé mak iha. Ne'ebé kada modalidade ne'ebé mak realiza jogu, ita-nia seguransa. E seguransa iha oin rua. Ida maka seguransa nakloke, hanesan ita-nia Unidade Espesiál da Polísia, ita-nia task force sira, ita-nia eskuadra sira, ne'ebé maka apoiu ba seguransa nakloke ninian. I ida fali maka seguransa pesada. Seguransa pesada ne'e, ema ne'ebé maka ita lansa tun nia terrenu ne'ebá ne'e ho sekreta, ema hotu-hotu la hatene, ema baibain. Ida-ne'e mós apoiu seguransa ba iha ita-nia eventu ida-ne'e, para atu nune'e ita eventu ida-ne'e bele la'o di'ak, la'o susesu. Maibé hosi Komandu Munisípiu Dili, membru sira ne'ebé mak ita koloka iha ne'ebá ne'e servisu ho másimu, ho esforsu tomak, para atu nune'e servisu ho responsabilidade, tuir tarefas ka misaun ne'ebé maka atribui ona tuir planu ne'ebé maka seguransa ne'ebé maka iha. Tanba ne'e mak Komandu Munisípiu Dili husu nafatin ba iha parte hosi ita-nia komunidade sira, ita-nia joven sira, ita-nia adeptu sira, nafatin apoiu, kontribui seguransa di'ak liután, mantein nafatin dixiplina ho seguransa ne'ebé mak agora daudaun klaru daudaun, husu para atu nafatin kontribui nafatin para ita-nia kria ita-nia ambiente ne'ebé mak iha pás, estabilidade, iha ita-nia rain, liuliu iha ita-nia jogus CPLP ne'ebé mak klaru daudaun. No mós ba polísia tenke koopera nafatin ho ita-nia veteranu sira, ita-nia joven sira, ita-nia adeptu sira, para komunikasaun di'ak nafatin para atu nune'e hotu-hotu bele garante ita-nia situasaun seguransa bele la'o di'ak, ita-nia jogus CPLP ne'e mós bele la'o di'ak, la'o susesu, para atu ita-nia rai Timor komesa avansa ba oin, i rai Timor bele morin iha mundu, iha mundu tomak. Signifika katak agora seidauk rejistu kazu ruma, krime ruma durante jogu? Ita seidauk rejistu kazu ida ne'ebé maka mosu durante jogus CPLP. Maibé iha kazu oan sira normalmente akontese ita-nia bairru-bairru sira-ne'e, ne'e kazu domestic violence, ne'e mak la'o hela daudaun, ou kazu seluk ne'ebé agresaun fíziku simples oan sira-ne'e maka mosu iha ita-nia bairru sira. Mas durante jogus CPLP ita la'o, la iha rejistu kazu ruma tanba ita-nia joven adeptu sira-ne'e kolabora, koopera, i rona regras ne'ebé maka polísia fó ba sira. Di'ak, maluk haree-na'in sira hotu, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes, relata ona ba ita-boot sira sobre situasaun ka seguransa ba iha jogu desportiva CPLP ninian. Husi Komandu Munisípiu Dili, ha'u Hortensio Sanches, Anito Soares, Tatoli.